Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste destaka dezafiu oioin ne'ebé durante ne'e setór privadu sira enfrenta iha ámbitu jornada orsamentál tinan 2026. Iha sesta semana ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste partisipa iha jornada orsamentál tinan 2026, ne'ebé organiza husi Ministériu Finansas, no partisipa husi membru governu sira, no entidade oioin, ho tema, Otimiza rezultadu ho despeza ne'ebé realístiku. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste halo aprezentasaun hodi ko'alia kona-ba dezempeñu no dezafiu ne'ebé setór privadu hasoru. Durante halo aprezentasaun, líder CCI-TL destaka dezafiu sira ne'ebé setór privadu nasionál sira enfrenta mak hanesan kestaun infraestrutura, lejizlasaun balun ne'ebé mak la adekuadu, edukasaun mão de obra kualifikada, mudansa klimátika, no mós problema sira seluk tan. Tanba ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria husu ema hotu nia apoiu no partisipasaun hodi bele solusiona problema estrutura sira ne'ebé mak iha. Dezafiu setór privadu, inklui falta de investimentus infraestrutura, ita hatene muito bem la'o, la'o, tuir nesesidade, la'o. Falta de lejizlasaun sira ne'ebé atu proteje investimentu sira. Ezekusaun kontratu sira mós dala barak iha problemas. Ohin kontratas ne'e aban muda kontratu. Falta de ambiente negósiu pouku kompetitivu iha Timor. Enfrenta dezafiu sira komu mão de obra kualifikada, pois Sua Exelénsia por isso ko'alia kona-ba universidade sira. Dala barak, ha'u la hatene setór públiku sira mak oinsá, mas setór privadu, com todo respeito ba universidade sira-ne'e, ami mós simu, mas loke merkadu traballu, dala barak ita simu, ita hasoru problemas. Balu dehan ha'u lisensa direitu, CV mai hanesan ne'e. Haruka konseitu kontratu ida kaer ulun. Balu mai dehan, ha'u kontabilidade. Haruka dehan halo relatóriu finanseiru ida kaer ulun. Loos hotu-hotu. Tapi problema sá, ida-ne'e, ha'u la hatene, só se kedas pré-primária sá mak problema ka, sekundária mak problema ka, universidade mak fasilita, la hatene. Ha'u la dehan hotu-hotu. Mas barak liu ita simu CV sai hanesan ne'e. Ko'alia kona-ba lisensa sosiál. Aproveita só prezidente autoridade munisípiu sira-ne'e. Ita ko'alia burokrasia, la'ós iha señór ministru sira ka iha setór públiku. Iha kraik dala barak autoridade, líder komunitáriu sira mós problema. Xefe suku sira, xefe aldeia sira, tun ba kraik buka sira rekomendasaun ruma. Dala barak fulan neen mós seidauk hetan. Ó bá tiha Dili, ó bá tiha ida-ne'e, sasán sira-ne'e, buat ki'ikoan sira-ne'e hotu kontribui ba ita la dezenvolve setór ekonomia di'ak iha ita-nia rai-laran. Hafoin rona aprezentasaun husi Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja membru governu no entidade hotu atu koopera ho setór privadu nasionál hodi aselera dezenvolvimentu iha país. Tanba tuir Xefe Governu, papél setór privadu importante tebes iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Construção da nação. Ne'e governu, setór privadu, organizações sociais ou komunidade sira, ida-ne'e construção da nação. Tanba ita temi, i setór privadu mós ohin hatudu ona, katak governu labele garante katak nia mak kria empregu ba ema hotu-hotu. Husi setór privadu, se prosesu de construção da nação ne'e iha, ita haree ninia dezafius, buat sira-ne'e hotu, governu nu'udar instituisaun Estadu nian, se hakarak haree ba dook, tenke fó apoiu tomak. Tanba ne'e maka ohin, husi setór privadu temi tiha ona buat barak, ita rekoñese, temi hela ba DNCCI atu hato'o planu de asaun ida. Entaun, ha'u tanba buat seluk-seluk, ohin mós ita iha agrikultura tenke husi universidade sira, liuliu UNTL, tenke forma daudaun ona, haree ona, halo peskiza para loke mentalidade ita-nia joven sira-nian. Fó hanoin fali katak durante ne'e Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ne'ebé mak lidera husi Prezidente Jorge Manuel de Araújo Serrano tun ba munisípiu sira no RAEOA hodi reorganiza no konsolida estrutura. Nune'e mós hahú investe iha setór agríkola iha territóriu nasionál hodi apoiu governu hasa'e kresimentu ekonomia, nune'e labele dependénsia de'it ba produtu importadu sira. Hanesan implementa programa Demoplot, no daudaun ne'e investe tan iha programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu hodi investe iha setór agríkola, no hahú moderniza setór setór agríkola, no atu transforma agrikultór sira sai emprezáriu agríkola. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.